Audio Jungle. Kardo nilimonjerong pipi pinibirta arjuponitha. Ex KPLTM Welfare Society ahin pen pherang kya mai ke phapon. Ar koi ni phai CR ni Forest Department ahin pen ex KPLTM Welfare Society asahem ki pri eta puthak ar koi ni phai hiniar ni anar lopor phai hinira achirim apor malong pen ex KPLTM Welfare Society asong ahin pen lang tibuk ahawar nahor lang so methang asahem along Forest Department atum ki pri lap aputhak pherang kya mai kang nipon. Bangso pherang kya mai ex KPLTM Welfare Society mei phu men sing tokbi kongchon bang Jameson teronatum tong sekot pen birta GPC Welfare Society asahem ki prieta puthak pherang kya mai ing niponlu lamjai sarpo sonjet timung ahin pen bangso asahem ki priet aputhak lam theka che paklang ponsi ke chokche aphan pinrem ponlu lapen puthot Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong hangaphan kachoning ri alam thesitami che paklang pon Bang Swalong RD Kachipidun Rapchun Bang Rovelson Hansi Organizing Secretary Dilip Timung Office ICU Raju Ingti Ram Singh Ingti Sai Hem Chun Bang Amando Rongpi Enjoy Sing Nar Pendanglok Penang An Welfare Society Bang Fudo Anatum Chetong Dun Longhit Penjoy Sing Senor Karbi Anglong News Takke nilitum claim loje nilitum CM longkam lo CM bentami nang tumpan ke emosi nang pilo sami ni tumanang pulo emosi nang pi bosi sami nang tumamang ke utaba nang piun CM masih nang pudak lo na tum dak cebong bom do bom ni tum CM nang pudang lo ni tum dam lo nang tu cebong bom do bom la ka dang tum long lilu CM masih nang pudang lo nang tum KPLTM tum tum jalan ni pulo la sini tum bangke la CM nang poteng ni tum mai claim bom dak do lo ni li jong jong ke mata teng botang te ake chok chike Pudana ang putih itu ke sorka pasti jalan kok. Ate nilitum pan ke alang tum permission teng pitum dak office anji kimlo nitum welfare society office lo. Na sistem isi niliputan bang ke nitum sorka mane council pen CM sir. CM sir bang only nang tum la sembur bang ke fol nang dar pola sembur bang le rokom chote pusi pres powder. Office bang ke rokom bang ke order abi lagi. Tamila sembul phangno moi posta mini tumpan aprangsi ini tumpan apa cine order nang palima order alu abi order alu nang pali putar ditum misang ciplok sini tum dak kibanji itu mah order alu abi lata order alu tu pote ini tum ate folen ke dam ke laan be jula so chiri rongon dam de lasila sembul mote folen area tami sembul bani tum ciplok sini tum cibanji mati tami tum order alu abi lata Jadi putih bang lalu order lalu VPN cerita mandareng lagi force nangke take lagi. Tadi mangke di tumke nompu same ni tum log approve tawe naga tumpe tumke lar apa lar abe daki. Ate ni tumpan akoi ke bang. Hobo pare ni tumalong song kapre ka tumbang palatha mene tum em tum yang mangke tum ka palali lake. Ni tum mangke latake ni tumke medical khuliji la pen school khuliji. School apa ni tungke palal kali ni tungke pido lake la darong PM torpa lake dak raiko maklab dutum lake dak school place lake itum dak college market place medical place college school dak school place itum dak pido lake tungke palal kali la longli ko an doji nang litum ni tum total 3700 bikha ni tum dak GPS angke mari piki 3700 bikha kemari tang lah kemari tang GPS or di Chandra Singh Kro also DFO kali bid officer nom bangka langli bangke deputi raja ramane lo nong bias department lo Chandra Singh Kro si dake nang mermen nang litum pulo Ladakh council pen se authority long bangke Ladakh ke welfare society office ke ni tungke thi da dake thipo reng da tung dake reng pu Nilitung ke 1 tarik bang dakban nang priat lo nitung ke pinap pini 2 tarik lo pinap 3 tarik pini tungi kacik kimbo nitung ke 2 daki nitung ke ate nitung ke welfare society ex KPLTM nitung ke noka 2 thai bilo dam thai bilo nitung ke si pinap pe nitung ke daki nitung ke chikim na ko lake non tame litum kar bilo turmas council Dr. Tuliram Rang sar pasa mini chunungri lo dilin pe chunungri lo Dr. Tuliram Rang sar pasa mini me chunungri lo alangli hem samini tum dam lo ni tum dam pe alangli samini koli nang tum chibong bang damo nang tung ka son nung ke
ni tu mat nak pudum vek lagi sar mas ni je vek la sini tu mangke lagi tu ka ci bom mo preso men ka ci teng ko to ko chok pur tu nge iri re lagi ni tu nge pena ma ci kim pu lagi dili me pudi ni tu ora prang pre bang sang ko ni tu ba ci tan pur ni tu ma song minang mati ni tu na khai pasi ka da bina ke la sini tu ke bang na ko tu riven ki do pu lagi thanda ko hok ko lagi la me li me ka ni riven ki en vek ko ni tu Langpher constituency APHL sia song atum pen pherang kya mai kang nipon Karbi Anglong Autonomous Council ang hoi kilik along Chinthong constituency pen APHLC Central Committee pen Sar Im Teron Aphansi kedam tang Karbi Anglong Autonomous Council ang hoi kilik along Chinthong constituency ahawar pen APHL sia song pen kithurdun Sar Im Teron alangli si Chinthong constituency ahawar along pen Rat Aparman Karbi Anglong Autonomous Council ang hoi kilik along Chepate Dunlu Bonda alangli Karbi Anglong Autonomous Council ang hoi kilik juddet aphi Sar Im Teron alangli ke BJP along si Chepa Ogdun Ronglu Lasi alangli Sar Im Teron ke Rada Phan ke pamang hua phan chorlo APHL sia party le ke chok che kali la ke party ke claim abang phu Sar Im Teron alangli si Chinthong ahawar arada phan ke pamang hu pusi APHL si Langpher constituency atumpen jongpon Lapen nona bangki APHL sia party nang ke thak dunji aphan si Sar Im Teron alangli ke BD kang limpen Rada Phan kapamang hua phan chor Laben Sar Im Teron alangli ke Avijit Kropen kachi pho kachiro amunit lasi Sar Im Teron alangli ke Madua party le claim sitami rat aphan kachok thoya phan chot pusi jongpon Phuloni pen oroning tikathar Karbi Anglong News to pi ladak ni tum rada hong jai long kewang nang kok rada tum phan isi ke than pare ji pu ni tum social media theng no bang nang kok ni gala hello Sar Im Teron aputha Sar Im Teron alangli ke damtang Chinthong constituency pen APSLC candidate pusi alangli phan hok ponsi alangli phan APSLC atiket apilo lapen alangli phan pithur dunlo lapen non bangke alangli APSLC atum phan chubai de kang de mate si chong thui de kang de si pinia bangke alangli BJP atum phan si alangli ke aphi gi dunlo BJP tum aphi si alangli gi dunlo ni tum la alam chini dunlo alangli ke lake APSLC long pen kopine ale ke NG phan si alangli nong ke claim lo dalali akam si alangli claim lo na la ke ni tum direct pudia ji athe alangli assumption ke kopilo pulutang te APSLC phan ki putikang toji APSLC phan ke sor sate kang nangji alangli assumption ke lake kerta non ke alangli ke kopilo pulutang te APSLC phan non alangli nang ke thak ji pusi alangli dak social media lang pasame alang peje thang dak Facebook long same alangli chi pidat lo WhatsApp long ta min tum long lap lo non ke alangli APSLC phan alangli amo ke pa bubji pusi alangli non kam ke claim lok lo Sar Im Teron la sini tu puang tung la lo Karbi Anglong arat atok anu ke do tum anstami khe phan ka che song long ri phan ka che raya ning hang tum an phan yitum pachini dak ye phan ning hang je Sar Im Teron puang leng hai son son ke la ke dalali thedung munit la sino alangli APSLC pan ke thak dunji pusi alangli kam ke claim lo la si alangli dak che post lo alangli me thang non ke nilitum ke APSLC akaprek IPSLC si nilitum ke sengpo pusi alangli chipu dak lo tangte akimia APSLC ke komar lo ante a president ke komar lo labang itum chining tungdu si alangli na papa chini asonte labang ke mesianji si rada pha alangli pamang hunang ne tasi alangli APSLC pha nang ke claim ke la son towar pialong isi athar wierong son si nitum phan APSLC panang kang ho yipu athita choji ati binta sangji arong ta nang thumji puson si claim yipu la si Sar Im Teron ko an sa ke re ko an sa ke thek make rada tum chini dak tapi rada tum long si akang sai bang doji la si pini labang so rada hong jai long pesin tum pachini lo Sar Im Teron po phan ke ongdung akarbi khe phan ka ching hon long ri phan ka ching hon tum an ke chini dak nang ji la ke APSLC kali pusin tum pu dak ji la ke APSLC panaka pahainu dun chot abang la ke BJP long tangka ka chu anu na bang pusin tum ka direct pu di lang phan ke la hele
ke than kang tung akenang sot lam gala hello APSLC hini ke thak yi po lama bang Karbi Anglong ra tum chini pi minang ji labang hello non ilitum parti le itum ke lang nai kali ke ja bang silang nai parti bang ke wang bom dam bok parti ke cheng si pen tami ha che song bom wang bom SDC din hut pen CPI mela din hut pen tami Congress BJP son da wang bom lo sita me parti ke kado vita melo ba hinolo sita ake ja tum han silang nai ji ake ja bang ke dam tanga partian ke he no joine si SDC punon CPI mel punon kapre parti punon di ke ja bang mi media da joine si pini tu make mang ke no ka politik ke dalo tasi pini ke APSLC along JI Kathar ake hai JI Kathar do pomen pensi ilitum ke ong du Karbi arat ke cherap chitto cha jong si APSLC long JI Kathar sarawi pusonte APSLC phanta itum ningi theya sonthang tabe lason dak thaksi ke ong du arat phani li pachin gang tungal hello akimi komana agru butum APSLC nange thak dunji pulutang te hadaga bangke itum dunde kan nangji khai phanga ching hon longri phanga ching hon tumke dunde de nangji je ai ka thar ke ja long si itum kroi thip nangji lehalo ni ke ong dung Karbi arada tum phan ni li ke pachi ni lam ke lehalo Kron jang chingrum amai ke cheng si klem bang amai kang mi pon. Kron jang chingrum amai along anutin aphan sitami calendar e pak keron pon. Bang so amai along mi phu rupon sing teron ahin pensi mai chari pon lo. Mai along nok be thong teron komantu si amahang ke thek arni katalon pon nang jima lapen ki thi arni komentu si ketalon pon nang po la hai hui alam the Karbi akhe along ke tok jer ave. Lasi kron jang chingrum amai abidi sar kangbura teron ahin pensi arni lang chari pon pemisi arni ke hot ponji aphan arpu pini amai along pipon lo lapenan parta nok be thong teron asim sap kedo adim an kahumri damji aphanta cheparai pon bonta kedam je arni hot pon pelang lapen kron jang chingrum amai pen kapak klang pon pining a calendar tami kangbura teron ahin pen ingpu pon si alongri longri chebak pon lo Lakhahini rikang miho phelang pipen sarhon teron Karbi Anglong News Pini tari thongka baisi mationg achiklo nilitum konjang chiru tum bechitong nang ko kala hello nilitum nengkan sekpen chiklo jon kre hini do chiklo jon kre hini yang bong nitum nengka patai thom nitum remang pu bang pia mai doi kedo la sepini ke cheng pon lo asala so ke cheng long nitum konjang chingrum kedo an aphan nitum adontin anutin aphan tum calendar ke pak nitum kanong pipon Asin pini so calendar kang pupon ke bidesar sar kambura teron hanse pang pupon lo Professor Singnar ahem kopi kopuson penloni me chopidet Lakhain ko rathok dwarbagori MSC constituency angkang bi arlo kohora rong tara Singnar arong asar Professor Singnar ahem kopi kopuson penloni ar koini phai isi arni kang sampor phai plira achitim apor malong me chodet pusi nilitum Karbi Anglong News along birta nangpali Lason si pherang ke along nang kache thandun atengke labang so meke chodet ahem along penang an hormu hortar lapen peri tangka maha an sitami na hok et lopusi nang che thandun Sorkar pen nang kerap nang kipi solar hei hui an sitami me chopon lablo lapen hem arlo kedo an ahormu lason si mobile documents peri phule phukok hormu hortar lapen hem kachu kimji aphan kachu birti atangka suri ingkora hini atangka an sitami me chopon etlo pusi nang che thandun non kisum thektik lo peri sitami abang along chingthang plop an chotlo Lasinon Jasimet Prabjin pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen local MSc mati Education EM Richard Togbi aphan nang ravek thapusi kisuk ke phodet atum lapen rong arat atum sitami choning ridun lapen komat ni atum jongsi ning keme pen Rabji pulotang ti labang so number along humri igno a number laki 8822455914 SBI account number 3877228484 Kaziranga pen Risaning ti Karbi Anglong News
abrang sinali men chithani tha Nilimen Professor Sinat. patowela nangli hem la mi ke chodia da puthak bang koson ben nangli tham tha Nilitum ahem la bang so mi chujar bangela puiglo. Nilitum ke chunda de temajo kan chuprenda ma phi nili hem oso ki bisi bang. Chitun dang hem me chathor ba ma chi koson ben ni hem chitun dang hem ba parabik lok lo masila ke do hem ta me chupik jarlo. kalang di tang te la nangli tum la mi ke chodia da puthak bang ko pipia bostu kana hok to nangli thani tha Nilitum ahem non la bang so to be me na chubijar bang ke kasu har lung pendang lok putte solar gutte am ta pe rian ta chupik lap lo thang ta ve lo ni tum la pe rian ta la non ni ting thang e kran chot lo la pen sarkar bana pia solar da ve lo nilipun ke the anta ave lo la si ni tum ke en je pha thang da ve chutun je dang phule phuk ko anta ve pin lo la si ni tum kisung thek tik lo kalang di te tangka ma ha hin bang kon antong kena holo ne tang kam ha hin bang ni so po bang tom da tu lo pen pu hemri ti kem ji pu ko chubir ti pene suri krehini chubit ling do la tanta de chui pon de la ang parta document por jon to da ve lap lo mi chui lap lo kalang di te nangli ke chuberti atangka son an bang ke ni li suri po chubir ti dun do la si la bang so paisa da chupik jalla kalang di tang te ente la non kiki bom la education em ake hai richard tok bialong nangli kopini ka chuning ridun je son do ma oni li ka chuni ri ji bang la lo noni tum kisung thek ti ka por sa Richard tok bia pa em Richard tok bia phanda prabjin ben ni tum phana rabun je phan chuni ri lo la pen cm sa tuliram long hang phana ni di chuni ri lo prabjin ben ni tum phana rabun je phan ane nara bek tha nara bek tha la si ni tum kisung thek tik lo a jo ke be pe chum plop phanda ve lo pe rian ta ting thang im lo ni tum lo non ereng long de do ting thang plop a pe rian vel lo la si ni tum phan prabjin pen nang rabun sun te me parji